En el video de hoy vas a descubrir cómo suenan las canciones de las guerreras del K-pop en otros países. Así que deja tu like y suscríbete al canal. Y si aciertas todas, pone la almohadilla platiné. ¡Vamos allá! Número 1. ¿De quién es la voz? Con mi super voz y mi estilo tú me amas. Gracias porque ya soy viral y tengo fama. ¿Es la voz de Baby? ¿Acertaste? Con mi super voz y mi estilo tú me amas. Gracias porque ya soy viral y tengo fama. Así suena en otros idiomas. Que câmeras me perseguem porque eu sou brabo. Quanto mais vocês falam de mim, eu fico hypado. Au milieu des flammes, je m'élève tel un sauveur. J'ai vendu mon âme et j'ai pas peur de la Número 2. ¿Cuál es la canción? ¿Qué es Soda Pop? Eres mi sol. Número 3. Una canción quedará para el final, y la pista es la canción que derrota al Wima. Quédate hasta el final para descubrir si acertaste. Número 4. ¿De quién es la voz? Voy a sentarme con los Saya Boys. ¿Qué tal? Si dijiste Zoe, acertaste. No voy a sentarme con los Saya Boys. ¿Qué tal? Así suena en otros idiomas. I am not sitting with no Soulja Boy. Sorry. Eu não vou me sentar com nenhum Soulja Boy. E aí, amor? Número 5. Encuentra las dos imágenes diferentes. Suscríbete al canal y comenta cuál idioma prefieres. Aquí están, ¿las encontraste? Número 6. ¿De quién es la voz? Hablemos de tus pantalones, ositos y trencitos, ¿de verdad? Chuchu. Es la voz de Gino. Hablemos de tus pantalones, ositos y trencitos, ¿de verdad? Chuchu. Así suena en otros idiomas. I want to talk about those pants. Teddy bears and choo-choo trains? Really? Choo-choo. Eu quero falar sobre a sua calça. Cinto de pelúcia e trenzinho. Sério? Tchu-tchu. Número 7. ¿A quién prefieres? Si es Gino, suscríbete. Si es Rumi, deja tu like. Y si te gustan los dos, haz todo. Número 8. ¿Cuál es la canción? Llego tarde al evento. Na, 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 na. He nacido para combatir. Nunca lo evito, voy a seguir. Sigo el plan. ¿Acertaste? Este show ya voy a mostrarte todo el plan. Así suena en otros idiomas. Sit down for the show, 'cause I'm gonna show you how it's done. Pra regras do jogo é bem perigoso, não tem perdão. Mulher, água de show, merece que chopo. Escuta dan. Número 9. ¿Qué carta no aparece en el lado izquierdo? ¿Qué es esta? ¿Acertaste? Número 10. ¿De quién es la voz? Podría aplastar sus rostros ahora mismo. Gracias por venir. ¿Qué es la voz de Mira? Podría aplastar sus rostros ahora mismo. Gracias por venir. Así suena en otros idiomas. Only I could smash her demon face in right now. Thanks for coming. Eu poderia esmagar sua cara de demônio agora, hein? Obrigada por vir. Número 11. ¿Cuáles son los ojos correctos de Mira?
Son estos. ¿Acertaste? Número 12. ¿De quién es la voz? Nuestros fans, gracias. Nos alimentamos de sus energías. ¿Qué es la voz de Mystery? Nuestros fans, gracias. Nos alimentamos de sus energías. Así suena en otros idiomas. And to our fans, thank you. We really feed off your energy. E pros nossos fãs, muito obrigado. A energia de vocês é o nosso... Número 13. ¿Cuál es la canción? Y deja tu like y comenta cuál es tu personaje favorito. ¿Qué es dorada? ¿Acertaste? Así suena en otros idiomas. Número 14. Encuentra las 3 figuras en la imagen. Aquí están. ¿Las encontraste? Número 15. ¿De quién es la voz? No sé cómo debería sanar al mundo. Sanarme. Si no tengo mi voz. ¿Qué esa voz es de Rumi? No sé cómo debería sanar al mundo. Sanarme. Si no tengo mi voz. Así suena en otros idiomas. How am I supposed to fix the world? Fix me when I don't have my voice. Como eu vou conseguir endireitar o mundo e me endireitar quando não tenho mais a minha voz? Número 16. ¿De quién es la voz? Una y otra vez, repetir después. Vivo en tu cabeza y también en tus pies. Soy tu ¿Qué es de Abby? ¿Acertaste? Una y otra vez, repetir después. Vivo en tu cabeza y también en tus pies. Soy tu Así suena en otros idiomas. Keeping you in check, keeping you obsessed. Play me on repeat, good energy in your head. Eu tenho o controle sobre o seu corpo. Quero te ouvir e me reverenciar. Limos. Donne-moi ta confiance, dis-moi ce que tu penses. Baby, tu te perds dans de vastes colères. Número 17. Encuentra las 3 diferencias en la imagen. Aquí están. ¿Las encontraste? Número 18. ¿Cuál es la canción? Yo te pido, súmate a mi coro. Mi canción te sale por los poros. ¿Qué es tu ídolo? ¿Acertaste? Yo te pido, súmate a mi coro. Mi canción te sale por los poros. Así suena en otros idiomas. Se escutar milhão de vozes querendo que eu encenere o palco. Écoute-moi, parlez avec ardeur. Que ma voix t'emmène loin de tes... Número 19. ¿Quién es la bailarina principal? ¿Qué es Mira? Número 20. ¿Cuál es la canción? Cuando te veo, yo empiezo a confiar.
con valor y un alma que... Tess libre de Rumi y Gino. Libres de Así suena en otros idiomas. podemos ser libres. Número 21. ¿Quién es el rapero del grupo? Yes Baby, ¿acertaste? Número 22. ¿Cuál es la canción? Siempre mentir, engañar, va a salir mal. Sé lo que tengo que hacer, pronto te voy. Yes Knockout, ¿acertaste? Tienes que estar listo para el knockout. Debo terminar con este. Así suena en otros idiomas. I don't think you're ready for the takedown. Breaking me to pieces in the world. A partir de agora eu serei lenta. De uma forma que faça você. Derrière ton sourire, la mort se dévoile. Brisons l'ennemi. Número 23. Encuentra al derp en el vasito correcto. Aquí está, ¿lo lograste encontrar? Número 24. ¿Cuál prefieres? Si prefieres las canciones en español, comenta. Eres mi soda pop. Si prefieres las canciones en inglés, envía este video a tu mejor amigo. My little soda pop. Y si te gustan las dos, haz todo. Respuesta de la pregunta 3. Si dijiste nuestras voces juntas, acertaste. Mi voz real también, nuestras voces juntas. Ya los Así suena en otros idiomas. My voice without the lies, this is what it sounds like. Why do we... E nada vai poder calar o som da nossa voz. Todas as... Je trouve enfin la paix dans le son de nos voix. Número 25. ¿Quién es el impostor? Si tu respuesta fue la letra A, acertaste. Pregunta bonus. ¿Qué te pareció la presentación de las Handtricks? Comenta aquí qué te parecieron las canciones y la presentación. Llegamos al final, pero no te pongas triste. Ya te dejo otros 2 videos increíbles para que sigas divirtiéndote.